Үтеке Абулын эфирге сақан сере информационы бери студияға Эдуард Турды. Аспыт Суккоста Тарасияға 6 кей коронавирусынан үрейді. Наркоманин утары ғытылар профилактическая үліға коммерческая суық тәрілтелер ақсанлары әлбекті. Дойду Конституциятын улары тыйын коластағыны өйдөтү бұғарын бері үлеті әттерәң нәқті ғытылығы. Алруса компания он сетул узкого туттан такса социальные беги юбилян туттадды. Аспыт Суккоста Тарасияға 6 кей коронавирусынан үрейді. Төт кей Москваға бар, бір Краснодарскай Крайгы, өсі бір кей Калининградқы үрейді. Бұ жоның бары үрі үрі тұрбыт омық дойдуларғар сыдевітті. Кенелер білеген балығаға инфекционнай боксаларғы сыталылыр. Алтыспыт жону бір астары мекетен күрілдер анализы ұлықтыры. Оның дойдығы қолбан 39 кей сәбергектенен жаңната мантан 10 бейе Москваға. Кейін көрет мейра Сабианин жағылынан мұңытуру сәріқті болу режимі ұлықтынны. 5 тұғыншаттан тақсы кейлеғ масывай тәрәне мұсыстор 13 күніге дері боптулар. Оттан аңдайдығы білген сүй сүйлбағыс тұғынша кей коронавирусқа қаптарды 4 тұғынша әттөз кей өлі. Әттес нұроттар кәрділаранаға Азия олары ойню аңдайдығы тарғамыт коронавирус ғырыттан сылттан қылғас кәміңе ғытылары тоқтоты. Спартакияданы ғыры ұғаратағына бидді ғытықтыры. Бұтуынан нұроттар кәрділаранағы ойню оны Азия Олимпийская комитеті бұғарды. Санатығын бұ кәміңе аңдайдығы өпсе отуттан тақса тәрәйін тоқтолылан тұрыр. Сасқы қалам кемігер инфекция күйі үйтін боқсыр өліні бүгін вице-премьер Ольга Балапкені контроллады. Көмел мұға көтігілілер кемігер сұры айы балығынне сұтыр қайар ден Роспотребнадзордан еднәділер. Үкіртен үгіз ке иғы ғылды дезинтерия ротовирус күрдің сыстығанна қығыры тарғанар. Үқаланныр сіздеріттен чуға солары нәйлектірге білген қыралан вакцинаны қағаналылар, ұныр астыр әмет ұму болалылар. Қалан ұтын әтәңі ғарыға барыс ұлыспалар күттіғалылар. Берені салғывын, наркоманиян ұтары ғытылар профилактическая үліға күттір коммерческай суық тәрілтелер ақсанлар әлбекті бұтығынан Илдархан Айсен Николаев Республика наркотик ұтары анал қамуятын мұнығар әтті. Қамуя салай ашытын етіне ретінен үсілігіне қара жайы әлбекті мирнегі оны үйе білі орионығар тұттылар. Мұнығы ғырхан тағастақ техникаларға почта пасылқытыға наркотик барын бұғарар анал тәрілінен транспоры қатшерге әттілер. Сақа сергер наркоманияны әмтәңе тәрілтелер сотчо болғымтолыр нұрбаттарынан әпшесіне қолбауықтар тәрілтелер ұлсан үліні күйірдерге Илдархан сұрудақтаты. Дұрубе қырыстылың оны үлі министерістіпелдергер маны қамсағыны үйір немалары толқұйдуларығар сөбеләді. Маны сәрге саңа наркологическай диспансер тұтутын бапыруа түргетерге жайды. Бүгін жокусқа құрат сайсыру құры вице-премьер Алексей Колодесников салай атчыла бірі бұтылысты өлі әттері гражданыр күтті күрістілер, манны көрсүй сетерілі бұла сөтчутын етінен кейін құрат ончақы оқырғыр ғытылылар. Аналқа мұхия Джон Калғалағы етігір істен салғы тұста бедемістіваға ұтарар, оттон бедемісті өлі әттері кейірбет бапыросқа отут күнігір сұргунан құрыдоқтақтыр. Дағатан әттіқа манны көрсүйілер отчут етінен ғытылылар бұйыл бірі бұтылысты нәхеленнен негір сақа телевидение етігір бұға эфирге кәлін өлетін қамнан білгендер бітем. Социальные гети холовур эльбахолохтор, кемаджоннор, имбелитер, и те, кто лирегар холовур отдук югиса там был просто таркий рекордуктор Минсенавр, он там был сол из Олрорди, вот хайство, ремион, капитальный ремион, болдон, и тичах греми югиса там был просто таркий рекордуктор. Конституцияны оларды кемгер мұсыстар сөйбек кескінігер бүтін нұрот тақсан коластағыңы күттара болақан солталақ тәрәйін. Ол әнеттен әйленеға үдөтіу бұғарын бері үләті тәрәйін әқті күтілдіғы.
Общественная палата и делегатор Союзстар Федерации Лурвана Нурот Фуронен штаба Сел Унё и Сюрбахсыз Кюнгер Колбоган Бетюн Россия Таукула Станы Итыг общественные себеты теребите. Себе бюгін республика Эдары Чатын Уон Тюм Сютын Кытты Сөбелен Туэристе Бойнине Тюд Догавреме Оңолуыты. Сөбелен Исқоғаны Джонгы Куоластан Туқ Кайдақ Барықтағын Бұхаран Бери Өйді Тю. Бүгінгі күнгі республика үрдінен Эдары Чат Арас Апшесіне Камсаандыргар Ағы Сөй Салтуын Бир Волонтер Улелир кинилер, Ахсандан бир тынчага дере элбетен, конституциону улары теребетер улары патиен коластанга күйс көме болуқтары. Волонтеры Конституции ден проект реализуются. Он на тох бар общественные организации, тох бар улустарга барыты бар эдер чат нехеленене информирует дур болар. Бие сылбы сорок путтен агитация болбатах, именно информационно-разъяснительная работа ден болар. Ол из хоған ор боллағана биеге жоннар бұд ханна куласты бараларын билелерін туғығар, онна боллағана бұп поправкалар из хоған орын бұхары болар. Улустаргонын электрге сыры аян тупсуға ол күді қаңала сөктемігер дере суолыңы хулуға аммаға намыңа үліғымеға онтан датын улустарға өрімен нөктері. Бұйлыға суол из фонда тұттан 15 миллион тұрылығы. Бұланға манытағынан мейріне ройынығыр көкойда хөреға етеніне сүлджікер өрігі ұңырдур мосталары тұту кейді. Үліғымеға нөріктәйі токқа қайысқанан суолы өрімен нөктері. Алроса компания Гонсетту Луска отуттан тақса социальные биеге юбилян туттады. Компания саңа балығалары, осколалары, олары, джелері, спорт салаларын, культура джелерін джендетен Джон Серге олығыр табығаста ұсылуыбен әтерер. Алроса туттар бұд объекттерін туынан Елизавета Васильева сыддатыр. Чурапчыға Дмитрий Коркин атынан республикатағы олимпийскай әрелері білемнер интернат оскола 2013 сыллаққа Алроса компания үбіләхінден тұтылды бұта. Бұ үз әтәстәқ сырдық рас осколаны кердебілге толыру әппеттер. Манны сүрбәғы сұлғыстын онына республикатасы түттен келбет барыта 205 оныға өрінер. Урық оскола тымны қырағас болан олын сәрейдәғі. Оғылор қазды женден сүресіл жарықтан алыра. Онтон білеген таз жаға өрақ жарық өссі тағарылақ. Уверяка, жарка, тардыглах пор болаги уверенным, уверях пар хачик спун, а сколовтиар эдер коркинс, ага коркинская тем сюдавар, мена лидер болаун, баре би активный бут, бартиар кеттани эдер оглор. Онтон Горный Луғын кейнегер бірджігістәқі Алроса тұттарбыт ғынеби есімен онына Сопрон Даниловтар атырынан культура оны дұхобынас кейне, күн бүгін нәйленені сырдықа керіға ұғуе тұрар. Джон бұл культурады бары ғығар тәрелер кәнсердерге, мастер-кластарға, нұрот мастардарын бұстапқаларғар күрсуілерге көқті өқтік сылжалар. Улахан жан хастах кудяга сон 50 плюс тем бияха болу стаа библиотека хенен тарилибит оскола бут кытачалары мехуде албах ситихилахтер, үнкүлүлер, ылылар, дуя хэнняналар. Олиген оттан бияге бу бэджесте харолықтақтыр бол батақ, горны улухын олықтақтыры хүддяға стыңник бу дияға сыйхандаға бұд, онна үйері көтекелебит. Алмағы қостыр бөдін кампания 9 сыл егер сағас регер социальный объекттері тұтуғанан 6 миллиардын тақсыз ол көбайы ендекі көліне фонды көрікті. Аңардыз бұлырын 1 миллиард үбі түр бұта білдер. Алросы білеген жаңы батаға егер отучы койкалақ поликлиниканы тұттарасыл жыр. Манытенге мәне ханлас сымайатығар Дмитрий Ходулов атынан культура жетін тұтутын сүрінюр. Үстінші квадратный метрейін нәғджеға кенсердер сала кинотеатр бар болуға. Кейін анын сыл бүтуді тәретчарыйыға. Этіне сәрге әме Алмаз компаниятын үбінен ұсалдан ұлығығар күлім нүр атынан культура жеті жәндейіға. Онан Алроса бөдің нолуық тілі өтшірі бол баққа, бүтін саға сірі социально-экономическі сайдыдығыр сүнкен қыладын келерір. Елизавета Васильева, Саха телевидениеті, Чурапчы, Горнай, Джакускай. Конуту Таруан Алтас Кюниттон Сюрбе Бирихе Дири Джокускайге Эр Джон Республикатага Форума Итыллыға Бут Эрэхэн Тунан Бүгін Бирибитикер Билхиннере Юрағы Сайыннары Ронна Иденюр Детер Институт Директорин Бастықы Солбиячы Нюргун Павлов Келле. Нюргун Михайлович, түйке ябылдың. Түйке хэнне. Бастылан Туран Билген Республикага Төхел Бәх Эркихи Ухуяңы Хүлелири. Билинге Тургунан Ого, оскула кирене састава отрелтетигер сүсүрбет огус эржон үлелир. Ол бүгер ол хигер кирелер салаячылар, итечилер, эби үрехте педагогтара, физическая культура педагогтара.
Онтон кетен күрүнен быхатардан эттехне урукуларга уон ийнен ахсаннах боллактырны келин сылларга эрджон ахсаны ухуянга элбенер. Келин дилер жом форума кен кабандыктык ытылдар булганнар же туук сыллах суруктак тарихи. Эрджон форумун булганы би үйрагы сайынарар уонна идени үрдетер институт ахсыз төгүлүнүтер манна булганы республика арасмындыктардан ухуянга үлелир эби үрэктэхин кинигер үлелир педагогтар келен күн көрсөлөр. Күн көрсөлөр опыттарына тастахыллар сеп онтон булганы сүрүн сыйла ден эр кихи педагог атын немалах атын итер немалах үйрэтер немалах сеп. Ол оны булдагына тон бетого жетерген эркеги атын көрүүлө улуха атын аналлах болар болгога ди. Оны логорон хазбирди эркеги педагог быгытынан туспас уллах истек бастын педагог атын ыларга атын күстек түгүлөлир. Себеп ол опыты болгона таргатарга республика үтүнөн таргатарга маннык форум терилебите. Форум итнен албакт терехин булуа колура мен педагог пундиен конкурс итиллига бу түгүлгө тугунан билгиндерингду. То буйылгы күрөк уратыда диен ого оскула кирен саастак терилте терилибите сүйсүлгөр ананар экигинен буллагына бу күрөк буллагына саңалыгы саңа дисака итиллар ол курду күлбөйүс номерде ачыкускай курат дисатыгар итиллыга манна буллагына кыттыны лыктыра уон педагог республика үрдінен, ол күрдің намтан, чурапчеттан, ұс майаттан әлі өхметтен, мәңхан қаласыдан, әбәм бұтантайдан, ұс алдаттан оны үйәе бүліттен. Анатағынан бұл анаттан сүрін ұратыда дейін манна бастыңнар істерегер кірбет педагогтар бұға республика идәчі күрі арқыттығыны ұлар қықтаналылар. Ол күрді қолу бұрынан болар бейхеха Афонский Аркадий Дмитриевич кені бастықы форумыңа болағына қыттан я педагог тенге күреха бастан, анды Россия тағымыға дейін бастабыды. Нюргу Михайлович, бігігі бейдігітер келін күтті өккер мақтанауын. Білігін иркілама ол кәнеттен маннық сонуынлары кәпсек бет. Бұйыл сайын бүлі ұлығын бір күр жас қампа нәхіліге түріттеметі үс сүй сағуғын сыла бұлар. Білігін бігігі Жокускайга дуруверх жарбан катыгар бырастыр ытык бетереннер дурувелерин көрдүлөр эттилер. Кугапын онна көмөгүн бербек келеттим. Ага, мен да ушакка хиллабын, онтан туугулары барын билер келбетим, че нормально дейтилер. Кутулуу деңге федералдык университетке ГИС IT хакатон ден күрөктө эсагаладым. Мен ахана салдара бестер орто үрөккө калган экардыларга капсыгай күрөктө эте болду. Эге сонуну көрөгөт. Быйыл сайын бүлүлүгүн бир кыр жагас кампан элеге төрөттөмбөтө 300 агуон сыла туулар. Урут кампа орто бүлү кийинете. Мына сопко сагана үгү сүйү сылгы итиллери оттону күн бүгүн кампалар кайдак жаанын лорулдур. Салгы Анна Васильева кепсин. Дарабыларын әйгі бүлі ұлығын сонындарын көріғуд. Бігігі бүгін бүлі ұлығын бір самай ұлақан нәхілегер қампаға кәлін түрәбуд. Ол күрдік күн бүгін манна түхінші 200 кихи олырыр. Бұйыл сайын бұ нәхілек 300 ағуан сыллағы үбілейін білетеға. Ол күрдік бұ нәхілек ұруққаттан бай онна кең историялақ. Бүгінгі күнге олық жағақ бұ нәхілекке қайдақ бара тұрарын нәхілек бағалығын сол бұя чыта Сава Ивановтан білсе қайын. Ото бу 300 агуан сыл бытын көрсө демин ото үлө хамнасы булаанактык бара турар. Ол курдук ото бу кыйы болуса тыгар румон бар ыктагын хаскыттан 500 тыгычаны улус депутаттары көрөн тураллар. Антаханын бу Николай Савич Степанов бытыгар эмне бүст сакастаапыт онтугай бытын турур ыктаакпыт онда ол өтө көр буллаан булаан оңорон турабыт. Ол курдук онда эмне туктук комплекс курдук оңоттурары багахналаакпыт. Ото суоллар бытын оңоттур ыктаакпыт. Пупумига кис программа тиркис сэммит оттон вода отведения анда барты хергер боларын курдук улса кытыгар улак болар сасгы халанулара олар отта ытарга вода отведения гамя
программа, Это курдук был үстүз агуан сахан толар бүлүлүгүн бир улахан нехилеге алгакта тенге хардылыр үнер сайдар. Антан бүгүнгү күнгө сонумуд бу курдук улуу сатын сонундарын келер берилерге кетен көрөрүн. Бюрдерака стан диализ көмөтүнөн сылжар жон курттамга көрүлөр көмөк арчыбыт саңа жылтан токтото диен. Бүтүн Россиядагы Нород фурунун чилеттергер таксан бүгүн төгүрүк остулу теридилер. Билген саха сирге диализ көмөтүнөн сылжар 500 чека ырыах бар. Мантан багыр үгүстере тыяттан улустан кийбит жон. Кинилер сылыбыга эмтенер буулан куракка көхөн келерге тиеллер. Манна келен жие кос куртамнан олороллор, 2-нче сүйрбе сылга дери куртамга диен кырадык оттагы ырыактарга сылга 166-нче көрүлөр этеде саңа сылтан токтон тура диен ийтенедилер. Салгы боба пруга барабытылства тагамгар көтөгөргө ырыакта турурстулар. Санатар булакка нефрология вана диализ балыгалара жокускайга нирингриге вана мирнеге эре баллар. Жокускай курат бір астыры ытык бетеренлер дурубияларын бербери беркелетлер. Ол кудук дурубия жарбанкатын териен кыржагастыры терапев лор карак бырағы онна датын специалисттер көрдүлер еттілер. Акцияға Екатерина Мосова сырытты. Утрактата жакана санабыта үрөллөн Светлана Алексеева Сергексия түһөр харагын карата жеңке эмчит сүбетинен арай ачыкытын уларытыгым. Онтон уңа кулгаанан огор дагыттен бохуурар. Сөптөк аппараты бүгүн эмчиттер ыйан керден бирдилер. Тария сүрагын ийилетте сүяктарын көрдөрдү. Мен бири диалорор болам мынете телефонга батсакка келбитинен онон туханаммын бүгүн келен турганды. Бетеренлерге дурубия жарбанкатын кураттагы кийин балыга сылга хаянда иккиде терер. Кыстыкка кивиге уанна саз жыл таксыта. Саарбыт жаңы ол олус табыгастаах бир сирге келен анализде бердилер, ЭКГ УЗИ аппараттарыгар түстүлер. Бу дурубия жарбанкатыгар кыржагастары хас докогунан тегинен көрө туралар, холобура бу билигин ревматолог бираз көрө турар. Онтон бу манда боллагана терапия олорор, эми же сүбө ама берер, давлениялар мередир сүрөктөрүн эми көрөрүстөр уна бу куттак бараа олорор кине мие беркеген сүбөлөн малан берер. Кии алтон саагын аардагына каанын баттагына ортотунан 110-130 болуктаак. Сүрөгам нүйтага алтонна сеттонна тебер боллагана буну урмам. Онтон хааныгар саахара 5,5 миллимольтан үрдүр түгенигер же сененектеак. Коллаборант участники Великой Отечественной войны делерине не могут быть. Коллаборант хана нагналлар, он портативный УЗИ аппаратах, он не көрөлөр органнарын онна каннык брас наадатынын эми жанынын көрдүрөлөр. Келиген кемге медицине күүрөн кийүете уатам. Орто саасы тонсылы ааран эрер. Онуга уһундук тетиенек эрчимне асылжарга маннык акциялар көмөлөлөр. Так истелдена возрастное изменение варным барбулла. Ага, не стартовна за счет сужения сосудов им бомбар. Дурубия жарбанкатыгар быа колуян 2-3 чеке кыржагас сылжан, кимере эм том суруттарда куарат балыгатыгар быа көрдөрүргө мектие сургылла. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чекускай.
Кие тенге дурове сиджерен тугар уну харанг накутуюхтах. Билгин андойду жондон тюддон биес бирене сите утун каммад дюнюрехтахтер бухараллар. Маныха бужонтон кырангара эре туханнах специалистерге көрдөрөр. Ол ихин кыхалганы өйдден 2-нче агысыллаққа кулун тутурган төдес күнігер утуяр уу күнін билдерін туралдар. Бүгін жон утуяр уға болғымтыну урдағына ара сыры көбейті атчия дейін бүгіні түріттәбі жон әтелілер. Бұтығынан кепсәрі өз студияттын Иван Яковлев қолбонор Иван Доробо істебет. Эдуард Доробо. Джекки Хиологын Лохан Аңарын олы бетер үз гымыт бирін утуян тақсары бет. Санан көрді қалбәк құрды кәләрі кейі утуйбаккары күйен сылжыбата чақчы. Сулкаға төхе часы тұйық тақпыты. Бұтығынан салғы көріуғын. Оғы күнгер тұтынан 10 часы тұйық тақы бет. Улахан жон олы бетер 10 ағыстырттан 5-ен бестергер дері састы ақтар сулкаға бұға қолуен ағыс час ұтуйдақтарына уларын қаналар ден 3-10 айдар бұхар бұттар. Оттын ағам састы ақтар 6-ды час ұтуйдақтарына әттірі сеннері сыннянан сәргіқ сен тұралылар. Олырын күні күннен ұтуйбаққа сылжыр кейі дұрубия тәмәлтүр. Келін олығда өйе толкуя оннағыр ұйылғата күтті айгырын сөп. Инфаркт, инсульт, ойу оны атын ұғырыбы тәмейе көбір күттілағы. Кейі оронығыр сұтан баран 15 минуті болан баран ұтуергесті. Қолыбыра сарсырда 6 часқа ұғын қанан ұқтуқын бағарар болаққына кейі ағы түрдім 5 әбетір 10-15 ағыты ұтуын ден сөбәлілер. Жене бұ төхі сөптеуін білбет суық. Қытанақты күтуер тұғыттан ұтуын еніне 4 час ағама, түніккін ағын қосқын салғылат, орыңын жүгеддік оңыстын сұт, ұтуын еніне телевизоры телефоны көріртін тұттын. Эдуард? Иван Етнерің ең мақтанабын. Хакатон кыттылы ақтыра саға сергер геоинформационная қабаннақ программалары оңырылыр. Хотгулулинге Федеральный университетке ГИС-АЙТИ хакатон ден күректеге сағылынды. Темете пространственной данныйдыр. Күрес сүрін сыйлы сұрға геопространственной технологиялары туғанан научно-инновационны өнна урбаника систематын сайынныры. Үз күн ұстата кыттачылар ойыр қайыстыватыгар сол сербегегар туризм әйгетігар барқы алғалары бұғарар біректтері толкүйдіқтырым. Устудионныр онна ұсколы үрен әтчілері күректәлілер. Кенелер оңыр бұд бастың үлелері республика цифризациятыгар туанылықтырым. Бүгі оғылыры бұғаға қайысқаға ұғыяған дем бұл. Құлығыр білген желегер ланкөтдіқі география ұруғығыр құлығы карталары берделдер, информатик ұруғығыр, информатик білген құлығы программирование берделдер, білген маңның еді ікке тұсыпта қайысқана бірге ұған барамын аңа көріңәрі еқтақ бұл. Білі сенергия күлді, көтчуана ұжы еді ікке тұсыпта қайысқаларынан үлілендер, аңа көрілері, аңа навықтары, ұлықтары. Кин көрікі артик оғылырын төдді соңюлары ұтылында. Бұ күреске қотығы омықтар националіне әбен келі футболларын тәрідділер. Білетен әтекі футболға таба тирититтен тігілі бітін ол бұғақ мәчігінен оңюлар. Турнирге 14 састырыттан 17 састырға дейлі, 4 команда тұрда балар істергер әбен бұтантай анабыр кебәйі онына нүрінгірі хорионы қытындылар. Күректегі түмінен 9 ашқыны сұрымыт кебәйі командаты еннікі көңі тағысты 2 нүрінгірі үйіс местені анабырдар ұлылар. Мәңі қанлы сұлығын кейінігер транспортнай техникумыңа орты үйрек қағыларын екарділергер қапсығай күректі еті болды. Спортивнай тәрәйін ұсысырыс аңды тұта кластақ спордың мастыра Григорий Христофоров берігер ұтылынды. Күректі өпсай берін пондата 270 тұнча сұлқубай. Транспортный техникум спортивная салата. Бүгін сүз түрдан спортсмені мұста. Республикатағы күректегігі сақысылын арас мұндықтарыттан орта үйрек күхітін ұстыжонлара көн көрістілер. 14 команда әтерілден абы бөліққа арақсан, бүгін келеттен сағылан, тұғынтын үйе аяғаннақтар ғадері үлін кәлін түхістілер. Күректегі түхінден тұғаннақ Тыңағына қапсағай күректі хиті, Россия студионларын сақы селінағы спортивный союға, онына өлен әбенке националы орионын тірейлерінен болла. Бұл өлен ұзборның қамандатын бұжы күскіге өрінлер,
Волоттар бутын хомьямыт, шемерден бут нижнебестах транспортный техникумар аалдыбыт. Манна бастабыт команда сүз тэнчы солковай у карчынан нагарадаланна. Онтан агуан тэнчы солковай иккис местелак команда ылла. Үйс местега тексибит бөлөкка отут тэнчы солковай бердилер. Бүкүрақты хевет сылтан сыл ларе көхе дем ағарабыт. Оны күрақты жинне тойдаген отчоны күнна аққаты олатын. Но бүкүрақты хеветін бияға сылайы хамы олған орты үйрақтаға хамы олған күрақты хевет болғылыр. Бүкін ұ салдантан, намтан, жұрапчеттан, өлөнттан онна олықта орта үйрақ кығыларын ұсты жонлара тұсту көбі үйрегер ұтарата көрістілер. Қапсағайныты бұрынғыттан ұтымын аты жартын ұт. Бұйылғы результат бүттен Василий Қағалыс қапсағайгар екі сместін ұл бұта. Бұлырын результат оға бұйыл түнің қырылан результаты әңгелілер. Ақтыққа мөхіп бұл әдегіне. Любой кейтті. Қапсағайдың албас қартығы. Көрсеғын көрсеғын да. Қапсығы екі бөлігінен арықсан болла. Санатар боллаққа ССР анда дютағы кластақ спордың мастыра Григорий Христофоров бірігігері ұтылдар көн көрсі түрдістігілін ұтылдар. Тәрәйін аттақ соллақ қағайына Георгий Николаевич қапсағы көрақты хетігері елі сылджан манылақ ғыл жатынан болла. Артур Старасын, Сақа телевидениета, мәне қаңылас. Сонумы тетендік республикөт сонуын бейгі кампания өт интернет сайтығыр ағын көрің естің әтенге болың кәрсі қадерім.